Let's sugar talk. Sugar talk in your eyes only, yeah. 달콤한 달콤한 your eyes on me, yeah. 우리만의 특별한 그 more, say more. Let's sugar talk. Future self, take my advice. When your lips are chapped, quit speaking out of line. A bloody tongue to set the vibe. Si Dusty nakamaleta. Ito! Hey! Grab na kami guys. Lapit na kami sa Taguig. Okay po, thank you po. It's Gwen, Bini Gwen. Mo sa concert sa Baguio. Guys, si Bini Gwen kasi to. Walang towels? Ipa-flash coating niya. Oh. Wala. Ano? Oh, pati Ala. sa kabila. Ay, avoid having loud conversation. Ha? Avoid having loud conversation. Avoid having loud conversation. Ang ingay po. Sorry, boy. I'm so sorry. Bayabores. Ano kay Bayabores? Oh my God! Jowan! I love you so much, man. Mahal kita. To the bone. Abangan natin si Ate Lynn. Yung isang Ate Lynn. Kasi Lynn ako, di ba? Yung isang Ate Lynn. Nandiyan na daw siya sa baba. Lynn! Red na red si Ate! Kiss me, yes! Would you hug me, yes! Can I kiss you, yes! Can I hug you, yes! Sakto! Walaan nyo, sana naman kami pupunta ni Gwen. Magsusundo po kami ng mga bata. Kasama sila? Oo, magkasunod lang silang dumating. Na kami dito, guys. EXO! EXO! Ay, lagin kayo dun. Wala akong signal. Hi, wala kayo sa vlog ko. Meron na yung Hi, wala kayo sa vlog ko. Mila. Crazy.
Mag-reklamo na tayo. Tapos na guys. Meron. Tapos na kaming sisigaw-sigaw. Basta mag-okay ang mga Sila niya uniform namin. Eh! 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 Chit-chat, chit-chat, chit-chat. Chit-chat, chit-chat, chit-chat. Eh! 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 check from Jay. Yeah. Flash toilet ah. Hindi! Bakit kailangan kasi Go na! Go na! wala pa rin sa namin eh. 5.5. Dami ah. Una. Wala. Parang kaprinit niya ulit. Kasi wala yung type ko. Sa Jakarta na tayo. Type joy lang tayo. Ulit ako. Pagdating ng type for mga tulit. Doon pa sila sa pinakamataas. Natatawa sa kuya natin ako. Stand mo. Wait lang ah. God. Tay, nagkita! Hello! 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 Kasi nandito. A muna A. Ate ba kami? A muna A. Iba. Ano? 5, 4, 3, 2. Pouting. Dalawa pipili. Stuttering! Bird. Bird. Pipili pa. Bird. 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 Ako lagi. Oo. Wala. Generation. Ngayon na lang. Kinakala ko 3.